Tsima jah, tsimajärgudel alla. Alustame lõbusalt. Päike kuulutab kevadet, aga külmakraadid mängivad oma mängu, et aju hästi töötaks. Kargus, selgus. Ma võin analüüsida, eks oma erinevad meeleolusi, erinevat moodi. Ma võin analüüsida niimoodi, et mina patune, et kõik, mis ma tunnen, kõik on mingite minu eelmiste tegude või mingi käitumiste või teadmatuse vili. Kõik on omavahel seotud, kvantfüüsika, eks või energiajäävuse seadus. Energia kaoda lihtsalt muundub, võtab teise vormi. Ja ma võin võtta ka nii, et transformeerida selle oma teadusesse iha, viha, kadedus, eks ju. Pettumine, depressioon. Et kaks varianti on, see teadus on selline nagu sa lähed kööki, eks ju. Inimesed ka teavad, eks ju, juba tänapäeval ka, et see näiteks ülekaal või vale söömine, et kuidas ta on seotud selle peenkehaga ja teadusega, meeleoludega, eks ju, energiaga, jõuga, vitaalsusega, eks ju. Ja teadus on ka, et kui sa vaatad vale filmi, kuulad valet muusikat, mitte valet, aga selles mõttes valet, et selle tulemus on see, et see ei edenda sinu elu entusiasmi ja arusaama elust, et see toob sind kehalisele ja mõistusele mulle, minu hankara valega kontseptsioonile ainult lähemale. Lähed kööki, valmistad toitu, kui see toit ei ole tervislik, kui see on suvaline, kiirelt valmistatud, kokahügieeni ei ole hea, siis sa sööd seda toitu sisse ja see mõjutab su teadvust. Ja nii kõik meie ümber. Vanad kultuurid, vaimsed kultuurid, eks ju, püüdsid siis seda harmoniseerida. Et kuidas seda materiaalset energiat niimoodi kasutada, eks ju, nii suhtlust kui söömist, kui looduses käimist, eks ju, kõike loodusega, toit ja kõik see kokku, eks ju, see kultuur ongi kultuur, et nii, et su teadus on terve. Et sul on selles teaduses see, isegi kui sul on vahest kurbus, igatsus, see on ka värvid, aga see ei söö sinu elu seda jõudu ära. Et erinevad emotsionaalsed värvid on transcendentaalsed vaimsel tasemel ka. Kõik tuleb välja. Et kui öeldakse, et tee ennast tuimaks, siis võid tuimaks teha, see variant on ka. Et selle maailma vaimsuse kõige vastu, et selliselt lahustad brahmaani. Et see on ka üks variant. Et see ei ole vedades, et see ei ole variant. Aga üldiselt meie koolkonnas öeldakse, et hing on nii aktiivne, et sa lihtsalt transformeerid selle, et kui sa tahad nalja visata, siis vaata, mis nalja sa viskad, eks ju. Kui sa sööd, siis vaata, mis sööki sa sööd. Kui sa suhtled, siis mis meeleolu sa kellega sa suhtled, eks ju. Kui võimalik, et võimalikult rohkem suhtlust, kes sind innustavad paremaks saama ja alandlikumaks ja tänulikumaks ja kaastundlikumaks ja kõik see värk, eks ju. Et see teaduse köök võib öelda ongi selles, et kui sa leiad ennast mingitest meeleoludest, mis sulle ei meeldi, mis pärsivad su seda elu, armastuse, spontaanset tantsulaulu, kõikide teenimise spontaanset värki, siis lihtsalt läbi pühakirjade, läbi tarkade meeste, sest räägivad su argipäevased, mis on su hügieen ja harjumus ja söök ja meeleolud ja motivatsioonid ja siis see moodustabki sinu teadvuse. Teadvus on selline sinu pank, sinu elujõu patarei, aku. Ja tulemust sa saad siis maitsta iga hetke, iga päev. Ja võid imestada ja silmad kinni panna ja siis veeretada teiste peale kõik. Oma õnnetu saatuse või isegi õnnetu karma, isegi paljud ütlevad, mis õnnetu karma. Hing ei ole karmaga seotud, hing on antimateriaalne. See, et sa samastad ennast kehaga, nende väliste nähtustega, ma ei tea, et oled panustanud selle peale 100%, siis oledki karmatsüklis, surmasünnitsüklis kohe. Sa võid praegu siin ja kohe, arvestades neid teisi kihti, aga elada hingele ja nii, et hing on number 1 ja siis tuleb alles peenkeha ja siis füüsiline keha. Et selline õige hierarhia järjekord. Mitte vastupidi, et see väline dikteerib sinu siis sellest psüühilist meeleolu teadust, eks ja siis hing on seal selline täis hirme ja ihasi ja vihasi ja kadedusi.